Үөһээ Бүлүүтээҕи Тускул оҕо киинин иһинэн үлэлиир Сомоҕо оҕо хамсааһыны оҕолоро Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө Ийэ сүрэҕэ саллаакка диэн оҕолор муспут хомуйбут материалларынан туһанан хомуурунньук кинигэ таһаарарга быһаарынан Волонтеры Победы диэн ааттанан оҕолорун сэрии бириэмэтигэр сүтэрбит ийэлэр ааттарын үйэтитээри, кэнчээри ыччаттарга кинилэр сырдык ааттарын хааллараары бу маннык хамсааһыны өйөөммүт тэҥҥэ үлэлэһэргэ сынанныбыт. 1944 сыл бэс ыйын уоһэттис күнэ, сарсыарда 5 чааска дьиэбиттэн күндү көмүс сымыыттарбыттан арахтым. Бу күн РКК-ҕа зачислись буоллум. Сүүрбэ биирис чыыһылаҕа Киров аатынан пароходунан биир чаас 25 мүнүүтэҕэ Үөһээ Бүлүүттэн арахтым. Аҕатыттан хаалбыт күннээҕи суруммут дневнига кичэллээхтик ыраас буочарынан суруллубут, бэл диэтэр буорах сыта кэлэргэ дылы. Бу курдук Ороһу нэһилиэгин олохтооҕо Ульяна Федоровна Гольдерова уоттаах сэриигэ кыттыбыт аҕата Федор Гольдеров уонна 16 оҕону төрөппүт ийэтэ Евдокия Ксенофонтовна Гольдерова хаалларбыт, туттубут тэриллэрин, суруктарын, хаартыскаларын сыа-сым гынан харыстабыллаахтык сыһыаннаһан бүөбэйдээн илдьэ сылдьаллара барыбытыгар үтүө холобур буолар. Дневнигэр эппитинэн кини Бу Өлүөнэ өрүһүнэн Осетрова диэн сиргэ ыҥырыллыбыт. Кини ол аан бастаан ыҥырыллыбыта старшайынан ылбыттар кинини. Ол ылбыттарыгар буоллаана кини дисциплинаны үрдээн тутар эбит буойуннартан уонна оло ирдэбиллээх эбит. Ол иһин наһаа махтананнар киниэхэ бастакыннан кинигэ уонна туох бэлэхтээбиттэр. Былаат бэлэхтээбиттэр. Бу үчүгэй командующайын иһин. Бу сэрии кэминээҕи дьоннор аччыктааһыннара туохтара биһиги кустукпут сиригэр буолбут. Ол онно дьэ биһи маамабыт алта оҕотун илдьэ хаалан-хаалан баран дьэ бу оҕолору көрөн-истэн олорбут. Өссө быыһыгар кинилэр били туохтаана бурдук быһаллар эбит. Ол бурдук быһааһынар биһиги ийэбит эмиэ оҕолорун быыһыгар бурдук бысыһар, вот уонна туохтаан үлэ буолун барытын үллэһэ сылдьар эбит. Онтон бу биһиги маамабыт бу оҕолорун аччыктаппатаҕа биирдэ даҕаны. Кини төһө даҕаны кыра аһылыгын иһин онтукатын элбэх гынан алта оҕону аһатан олорбут. Уонна таҥыннартаан барытын абырахтаан бэйэтэ үрдэ үчүгэй истэнньэҥ этэ маамабыт. Инньэ гынан барытын оннук гынар эбит. Тигэн туохтуур эбит. Ол быыһыгар кини бу нэһилиэккэ оҕолор эрэйдээх тоһоро оҕолор тулаайах хаалан хаалбыттарыгар аан бастаан бу Ороһу диэн сиргэ детсады мин маамам биир саастаах хос чүүчүнү кытта детсад курдук аспыттар. Оттон детсад курдук буолуо да били туохту тулаайах оҕолору ыланнар бэйэлэрэ тугу булбуттарын аһаттан, тугу булбуттарын таҥыннаран ол оннук ол көрбүт истибит. Туох даҕаны кинилэр бу сэрии буолла диэннэр ханааларын ким да түһэрбэтэх, бары ким төһө кыахтааҕынан, ким төһө туохтааҕынан барытын ону бэйэ-бэйэлэр маннык көмөлөсүһэн иһэллэр эбит. Маны таһынан Гольдеровтар тэлгэһэлэригэр балаҕан дьиэ тутан дьонноро хаалларбыт туох баар иһитигэр-хомуоһугар тиийэ харыстаан уура сылдьыбыт малы-салы уурбуттара урукку кэми кэпсии, сэһэргии турар. Онтон Гольдеровтар киэҥ аймах буолалларын туоһулуур эмиэ бэйэ тэҥэн таһаарбыт кинигэтэ киһини эрэ кэрэхситэр. Аны бу Гольдерта кыра кыыстара быһыытынан дьоннорбун билиһиннэртээбин билиһиннэртээмин төрүөччү оҥордум. Ол кынамар төрүөччүбэр бу эһиги көрөгү курдук Гольдеровтар дьиэ кэргэттэрин араас долгуннарыттан ахтыылара диэн кинигэни таһааттардым. Ровно бэйэм 60 хаас бар. Уонна былыргы туохпут диэн бу аҕабыт фонарига баар. Бу фонарик биһиги олох улаатыахпытын дылы холобура бу мин хаамык кыра кыыс эрээрибин 60-муттан тахсыбыт эмээхсин олоробун мин бу. Онно ханаан көрдөххө бу холобура үллээбэтэҕэ наай буолар уонча сыл буолта буолуо. Салгыы биһиэхэ киирбит материаллары сиһилии үөрэтээри, ис дьиҥин билээри биэс ини-бии Федоровтар дойдуларыгар Харбалаахха айаннаатыбыт. 1941 сылтан бастакы бэбиэскэни тутан кинилэр төрөөбүт Маччай алаастарыттан утуу-субуу ыҥырыллан уоттаах сэриигэ эргиллибэттии аттаммыттара. Бу Харбалаах нэһилиэгэр Тоҥулаахтан учаастак бар. Былыр наһаа элбэх киһи олорбут сирэ. Мантан икки аҥаар көстөөх, урут бэйэтэ сол былыр диэххэ сөп. Улахан биллэр көстө холкуос эбит Киров аатынан. Ол онно төрөөбүт биэс бырааттыы Федоровтар тустанан интиммин эһиэхэ кэпсиэхпин баҕарабын. Бу биэс бырааттыы Федоровтар Тоҥулаах Моччайлааһа диэн алааска олорбуттар. Ийэлэрэ Дарья диэн эбит, Дарья Федорова. Былыр-былыр нууччалары көскө аҕалыы кэмигэр даже ыалынан, дьиэннэн бааһынайдары көһөрөн аҕалбыттар, тоҥулаахха олохтообуттар. Олортон эбитэ дуу, ол тоҥулаахха олохсуйбут или хаһаах хаһаахтартан эбитэ дуу төрүттээх ол нуучча кыыһын кэргэн ылбыт саха киһититтэн бу биэс уол төрүүр. Дарья нуучча төрүттээх буолан бу оҕолоро нуучча ийэлээх буоланнар төрөлкөй улахан баҕайы хоһумба уолаттар эбит. Вот онтон аны ийэлэрэ бу Хэттэ оҕолоноллор. Икки кыыс улахаттара, онтон бу уолаттара эбиттэ сөп. Ийэлэрэ эрдэ ыдьан өлөн хаалар. Ол кыргыттар уонна улахан уолаттар буоланнар дьол суулаһан олороллор уонна аҕалара буоллаҕына хамнаска диэн буола бодойбо хорохтор ахталларынан бодойбо диэки барбыт диэн алдан бодойбо диэки көмүскүлэлии барбыт дииллэр Хогурдугунна эргиллибэтэх өлбүтэ эрэ тыыннааҕа эрэ ол оччотооҕу дьоннор билэллэрэ булу аны буоллаҕына тастарыгар ол алааска же биир туохтара абаҕалара киһи олорбут кэргэнэ да оҕото да урбута да суох ол киһи эмиэ оттоһон мастаһан ол оҕолору иитиспит диэн кэпсииллэр этэ хаама улаханнара Иннокентий диэн уол ол сэриигэ ыҥырыллан баран хаалар ону барбытын кэнтэн аны иккис уол Ньукулай барар Ньукулай диэн уол кэргэннээх эбит. Оҕолоох эбит, ол Бэрэ диэн итинтэн лаппараах где-то чэ 10 километр иһинэн таһынан алааска ыал буолан олорор. Ол ыаллар эмиэ хас тоҕо төннүбүт эбит ол Ньукулайдаахтан. Ол иһин буоллаан дьэ бу уол оҕо төрөөбүтүгэр хаамай кыраларын үрдүнэн Саава диэн уоллара училище үөрэнэ сылдьар эбит Бүлүүгэ бырааттыылартан. Ол хоһоон иин суруйар уоллара. Ол Сааба үөрэнэ сылдьарын кэлэн били оҕо төннүү диэн куттаналлар бу ол иһин этэр бу. Дьоттон дьэ ууга да тимирбэтэх уокка да иһэппэтэх хоһун киһи Спартак диэн киһи бар. Ол ол киһи аатынан ааттаан Спартак диэн диэн. Спартак диэн ааттаан кэһэллэр. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр төһөлөөх ийэлэр барахсаттар оҕолорун уот сэриигэ ыытан баран харахтарын уутун тохпуттара буолуой? Төһөлөөх ийэ эрэйи-муҥу көрөн, оҕолорун кэтэһэн эрэйдэммиттэрэ буолуой? Киһи да өйүгэр кыайан киирбэт, үгүстэрэ уот сэриигэ олохторун толук биэрэн төннүбэтэхтэрэ. Бу барыта ыар сүтүк, харах уута хаһан да умнуллубат баас. Маны барытын кэтэспит эрэйдээх ийэ эрэ сүрэҕэ билэн эрдэҕэ. Ийэлэрэ Даарыйа күҥҥэ көрдөрбүт көмүстэрин сүтэрбит аһыыта ыарбаттык буолан өр буолбатаҕа. Аҕыйах ахсааннаах саха норуотун дьылҕатыгар бу сэрии содула тугунан да тэҥнэммэт охсууну аҕалбыта. Төһөлөөх кэскил сарбыллыбыта, төрүөх оҕо төлкөтө быһыллыбыта буолуой? Үгүстэрэ ыал буолан оҕо төрөтөр дьолун билбэтэхтэрэ. Бу биэс бырааттыы хорсун дьонтон туйах хатарааччы, ааттарын ааттатааччы, удьуор ситимин илдьэ сылдьааччы, суос-соҕотох Спартак Николаевич Федоров буолар. Биирдээх оҕо этим. Ол аҕам сэриигэ 42 сыллаахха сэриигэ барарыгар уонна бу биэс киһиттэн бырааттыылартан киһи хомойоро диэн билигин мин хомойорум диэн баар. Бу хайдах даҕаны төһө да тыа сирин иһин все-таки колхуос Киирэп диэн колхуос этэ оччолорго Тоҥуулаахха колхуостаахтар этэ. Бу тоҕо биэс киһиттэн дьоннортон бу түөттэрэ ыал буолбатахтарай? Неужели оннук ыархан туох балаһыанньа суоҕа эбитэ буолуо дуо диэн мин ону дьиктиргиибин баччааҥҥа дылы. Но ол гынан баран биир уоллара бырааттара хаамай кыралара били милицияҕа Бүлүүгэ үлэлээбит уол кэргэннэммитэ. Ол кэргэнэ буоллаҕына кэргэниттэн биир оҕо төрөөбүт, уол оҕо эмиэ Федоровтартан. Мин ол оҕону букатын билбэт этим. Хаһан да ол дьоннорбун да билбэт этим. Ону хайда билбиппиний диэҥҥэ буоллаҕына, ол эдьиийим Маарыйа диэн ол кинилэр эдьиийдэрэ били кини бырааттарын иитэлээбит Бүлүүгэ олорор этэ. Бу хойукка да баар этэ. 60 сыллаахха дылы баар этэ. Ол онно мин Бүлүү педучилищетыгар подготовка курсугар бардым. Уону бүтэрэн баран үрдүк үөрэххэ киирээри. Ол онно ол Маарыйа дьэ дьэ билсибиппит. Онно ол эдьиийим буоларын уонна мин ол кини быраатын оҕото буоларбын билэн дьэ уруурҕаһан биир ый кэриҥэ педучилищеҕа үөрэнэрбэр киниэхэ олорон үөрэммитим. Онтон нөҥүө сайыныгар туохха ол сайыныгар түөрт ити 60 сыллаахха. сайыныгар ыал буоларбар ол эдьиийим кэлбитэ уонна хоруга аҕалбыта. Ол кимтэн Жиганскай куораттан ол Дьэкиим кэргэнэ хорук хоруйбут. Тоҕо диэтэххэ, ол Маарыйа ынырыта ол киниэхэ эппит бу кэргэниҥ убайын убайа оҕолоох эбит, уоллаах эбит, ол онтуота ыал буолан эрэр, нуучча кыыһа кэлбит кыыһы кытта кэргэннэн ыал буолан буолан эрэллэр диэн сыбаайбалыыллар диэн хурук хуруйбутугар ыннараа киһи ол миэхэ анаан дьэ хурук ыыппыт этэ. Ол хуругун аҕалан биэрбитэ. Ол дьэ чисто хуругун баас илиибэр тутан олорон аахпытым оһуругу. Дьэ оннук бырааттаах этиҥ, но ол гынан ол быраатыҥ Эдьигээҥҥэ ол кэргэним барбыты кэннэ кини Эдьигээҥҥэ барбыттар. Ол оҕотун илдьэ Жиганскайга. Ол Жиганскайга кини балык бултааһын өрүллүү сылдьан отто тоҥмута хаппыта буолуо чүөчэ муҥнаах оҕо эмиэ онно ол сыыстаран баран ойоҕостотон баран устунан түбүркүлүөс буолан сэттэ сааһыгар өлөн хаалбыта ол быраатыҥ диэн. Онон ити дьэ чуоккай тугунан дааннайынан туох баар дааннайдарынан эттэххэ ол биэс биэдэрэптэртэн ити этэн хомойорум диэн дьэ оһуоччаҕа хаалаабыт мин эрэ. Чэ хаамай баҕарар баҕам диэн ити дьахайдаах сэрии буолбатыгар эйэ эрэ буоларыгар туһу. Эйэлээх олох баар буоллаҕына то олоруохпут буоллаҕа дии. Туох да оһуобай дии. Онон ыччаттар дьатта бу сэриигэ сиэтэки эһиги хос эһэлэргит, хос эбээлэргит буоллахтара дии. Түөрү бэйэҕит да кыттыспатаххыт иһин, биһи да кыттыспатахпыт иһин, дэлэлээх үлэлээннэр, сэриигэ манна үлэлээннэр, фроҥҥа үлэлээннэр ити Улуу Кыайыы кэлбитэ буолуой. Онон эһиги инникискитин үйэлээх ааскы тухары дьэ бу ыччаттары, бу биһиги кырдьаҕастарбытын чиэстээһини хайдах да случайга өрө тутаҥҥыт бурдук туохтуу саныы сылдьаргытыгар улахан махтал наоборот эһиэхэ дьэ. Оҕолорун уоттаах сэриигэ атааран баран төрдүлэрэ уустара быстыбыт ыал эмиэ аҕыйаҕа суох. Бу улахан иэдээн. Итини барытын ийэ сүрэҕэ тулуйан, салҕыы үлэлээн, норуот хаһаайыстыбата атаҕар турарыгар төһүү күүс буолбуттара. Ол иһин бу ийэлэрбит дьылҕаларын умнуо суохтаахпыт. Кинилэр ааттара, суоллара кыһыл көмүс буукубаннан Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр геройдуу кыргыһыыга өлбүт уолаттарын ааттарын кытта бииргэ суруллан туруохтаах. Орто дойдубут олоҕун оҥкулун уурбут хорсун-хоодуот санаалаах эһээлэрбитигэр, сэрии, тыыл ветераннарбытыгар холдьуктаах бэйэбит хонкуйан, сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран кинилэр үрдүк ааттарыгар барҕа махталбытын тиэрдэбит. Кинилэр эйэни аҕалбыт, көҥүлү түстээбит кэскиллээх дьылалара биһиги өйбүтүгэр-санаабытыгар, олохпутугар сөҥөр.